بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой. АллахӀа ший къахетамца беркате долда вай вӀашагӀгор а. Даьла къахетамца вайна хьагаркхача беркате Рамадан бутт ба. Беркате бутт ба из, беза бутт ба из. Дала шийна чухьа гешт дар а, къахетам бар а, Дала къиношта цӀенвар а, Дала жожагӀатен адам хьалхадитар а, Даьла къахетам хьасовбалар шийна чухьа дукха долаш, шийна чухьа дукха беркаташ долаш, шийна чухьа дукха дикаш долаш, иштта болаш бола беркате Рамадан бутт вайна хьагаркхачаб, кӀеззига мара денош дисадац. ТӀаккха из Рамадан бутт хьагаркхачача, цун кийчо яр а, цунга гӀадваха хилар а саг, цунга хьежар а, из бусалба сага декхар да-кх. Хийла дукха вай новкъостий, вай гаргара нах а, вай лоалахой а, вай цӀен нах а, хийла цхьаццабараш дӀакхалхаб-кх укх Рамадан беттага дӀа а ца кхоачаш. ХӀаьта Дала ший могаш-маьрша волаш цу Рамадан беттага ший Дала дӀакхоачача, чӀоагӀа хам бе беза цо, уйла е еза цо. Из уйла яр, Дала шийна даь дика, Дала шийна баь къахетам, уйла е еза цо, кхетаде деза цо, ший могаш-маьрша волаш цу Рамадан беттага АллахӀа ший дӀакхоачавича, Дала шийна боккха аьттув беннарг къиноех цӀенвала а, даькъала хила а, тоба де а, АллахӀага верза а, дукха-дукха дикаш, дукха боарам боацаш дола маьл шийна хьабаккха а Дала шийна цхьаькха аьттув бенна хилар, кхычарна бенна боацаш бола аьттув Дала шийна бенна хилар, из кхетадеш а, цу мархий беттага кийчо е еза. Шин хӀаман юкъе хила веза бусалба саг. ГӀадваха хила веза из Дала ший цу доккхача диканга кхоачавара, гӀадваха самукъадаьнна, тӀаккха гӀадваха хиларца цхьана из марха кхаба хала доацаш, яй хургья-кх сона, хьогургва-кх со, меца хургва-кх со яхаш, из къамаьл ца а дувцаш, Дала ший доккха диканга кхоачаш хилара гӀадваха волаш, вокх оагӀорахьа кхераш хила веза из, де иззал Дала боккха къахетам гуш боаккхаш, иззал беза болаш ба Рамадан бутт, цунга моаршал хатта а, цу чухь из Рамадан бетта чухь Даьла раьза волаш йола Ӏамал хьае а, цун лерхӀам бе а, низ кхоачаргбий хьогӀ са яхаш, кхераш хила веза из, Даьлага хьоасталуш хила веза из, Даьлага кхайкаш хила веза из: «Я АллахӀ, могаш-маьрша волаш цу Рамадан беттага кхоачавелахь со, я АллахӀ, цу Рамадан бетта чухь хьо раьза ве а, хьо раьза волаш йола Ӏамал хьае а, иман далахь сона, товфикъ далахь сона», яхаш, Даьлага хьоасталуш, из хьоаставалар а, салафу солихь, Даьла Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш, царна тӀехьа баьхка табиӀинаш, боккхий имамаш, овлияаш, цар никъ хиннаб из, цар болх хиннаб из. Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, асхьабаш ах шу хьалха кийчо е болора уж, дуӀаш дора цар: «Я АллахӀ, цу Рамадане дӀакхоачаделахь тхо могаш-маьрша долаш. Я АллахӀ, цу Рамадан бетта чухь цу диканга, цу боккхача къахетамга кхоачаделахь тхо», яхаш, Даьлага хьоасталуш дуӀаш деш хулар уж. ХӀаьта из Рамадан бутт дӀабаьлча, ах шера: «Я АллахӀ, укх Рамадан бетта оаха кхаьба марха а, оаха даь Ӏибадат къоабалделахь тха, доама делахь тха из», яхаш, иштта Даьлага хьоасталуш хулар уж, аьнна, хьадиса да. Из бахьан долаш вайна тӀехьа да-кх цу тӀехьа кийчо яр а. شهر رمضان, ислам пхе маьженах цхьа рукн йолаш йола Рамадан бутт хьагаркхачаб вайна. Беза бутт ба из, беркате бутт ба из. Из беза хиларгахьа кхоачам бар-кх АллахӀа из Къуръан чухь цун цӀи яьккха хилча, شهر رمضان аьнна Дала цӀи яьккха бутт ба-кх из дукхача метте. Дала хьавайта волча Элчанга гӀолла дани, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Дала цун цӀи яьккха хилар, духхьал цун цӀи хьоахаяь хилар кхоачам болаш да-кх из беза хилар. ХӀаьта иштта болаш бола беркате бутт хьагаркхачаб вайна. ТӀаккха Дала ший цу бетта гарга вигар а, шийна кийчо е аьттув хилар а, цу беттага ший Дала вигар а, цунах чӀоагӀа Далла хам бе беза саго, чӀоагӀа Далла хам бе беза цо, Дала цунна даьр доккха дика да цу Рамадан беттага кхоачавар. Ибн Маджахь, Дала къахетам болба цох, иштта имам Ахьмад, Дала къахетам болба цох, цар дийца долаш дола, цӀена долаш дола хьадисагахь хьоахаду: عن طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه, Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, беза болча асхьабех хиннав-кх из, ялсмален кхаь баьккхар ва из. Цун дайнаш дола гӀа хьоахадаьд, иштта из гӀа ТӀаккха цун дайнаш дола гӀа цхьа моллагӀа гӀа дац из, шийгахьа хьокхам болаш, шийгахьа цхьа хьехам болаш, шийгахьа ишар долаш. Из иштта хилар Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, цул тӀехьагӀа из хьабакъдаьд. Иштта ши къонах вар, كان إسلامهما جميعا, цу шинне из иман дилар цхьатарра хиннадар, فكان أحدهما أشد اجتهادا من الآخر. Царех цаӀ джихӀад даргахьа, Даьла наькъа тӀа джихӀад даргахьа тӀех чӀоагӀа вар. فغزا المجتهد منهما فاستشهد. Из царех цаӀ гӀазота вахар из, цу гӀазота дӀакхалхар из, шахӀид волаш. ثم مكث الآخر, шоллагӀвар ваьхар, بعده سنة. Цул тӀехьагӀа шоллагӀвар кхы а шера ваьхар. ثم توفي, шоллагӀвар дӀакхалхар. ТӀаккха укх ТӀалхьат ибн Ӏубайдуллахь яхачо йоах: فرأيت في المنام, гӀана кхелахь бӀаргадайра сона, بينما أنا عند باب الجنة, ялсмален наӀара юххе вар со, إذا أنا بهما, цу шиннеца цхьана. فخرج خارج من الجنة, цу ялсмалера цаӀ хьаараваьнна, فأذن للذي توفي الآخر منهما, тӀехьа дӀакхалхачунга хьо чувола аьнна, аьлар, ялсмале чувигар из. ثم خرج, тӀаккха цхьа ха яьлча юха хьаараваьнна, فأذن للذي استشهد, гӀазота дӀакхалхар, из хьалха дӀакхалха вар, цул совгӀа гӀазота кхалха вар, цунга тӀехьа аьлар цо ялсмале чувола аьнна. ثم رجع إلي, тӀаккха сона тӀа а вена аьлар цо, فقال: ارجع فإنك لم يأن لك بعد. Хьа ха хӀанз а хьакхаьча яц, хьо вале, хьо юхавола, хьо ялсмале чувала ха хӀанз а хьакхаьча яц, аьнна, шийга аьлар. فأصبح طلحة, тӀаккха из ТӀалхьат Ӏуйранга ваьлар из, يحدث به الناس, наха из шийна дайнаш дола гӀа дӀа а дувцаш. فعجبوا لذلك. Цу хӀамана тамаш йир наха, хӀана аьлча, хьакхетаргахьа, хьалха дӀакхалхар, цул совгӀа гӀазота дӀакхалхар ялсмале хьалха ваха везаш, е тӀехьа кхалхар тӀехьа ваха везаш дар, хӀаьта укхун бӀаргадайнар нийсса бӀаьстангахьа да. Цул тӀехьагӀа из къамаьл Даьла Элчанга, صلى الله عليه وسلم, дӀакхаьчар. ТӀаккха асхьабаша хаттар: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, هذا كان أشد الرجلين اجتهادا ثم استشهد. Е цаӀ джихӀадагахьа чӀоагӀа вар ер, цу гӀазота дӀа а кхалха вар ер. ودخل هذا الآخر الجنة قبله. Е тӀехьа дӀакхалхар, ер гӀазота кхалха вацар, ер цул хьалха ма вахавий ялсмале, аьнна, хаьттача, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Даьла Элчано аьлар: أليس قد مكث هذا بعده سنة؟ Ай, е шоллагӀвар из дӀакхалхачул тӀехьагӀа кхы а шера ваьха веций? قالوا, цар аьлар: بلى, ваьхав. وأدرك رمضان فصام. Ай, Рамадан беттага дӀакхийна веций из, цу Рамадан бетта марха кхаьба деций цо? وصلى كذا وكذا من سجدة في السنة. Ай, иззал ламазаш даь деций цо, иззал сужудаш даь деций цо? Аьнна аьлча, قالوا, асхьабаша аьлар: بلى, даьд, يا رسول الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Элчано аьлар: فما بينهما أبعد مما بين السماء والأرض. ХӀаьта цу гӀазота хьалха дӀакхалхачунни укх тӀехьа Рамадан беттага дӀа а кхийна, марха а кхаьба, иштта ламазаш даь, иштта из Ӏибадатагахьа Дала ший ха дӀаяхийя, Дала ший из аьттув баьккхачун, цу шиннена юкъера юкъ сигалли лаьтти мел иззал йоккха ма йий цу шиннена юкъера юкъ, аьнна, аьлар Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Иштта доккха дика да цу Рамадан беттага Дала саг дӀакхоачар. Из Рамадан бутт беза ба из, цун дозал АллахӀа мара ховргдоацаш. Цу чухь деш дола Ӏибадата маьл боккха ба, цун маьл АллахӀа мара цун боарам беларгбоацаш, иззал боккха ба. ХӀаьта из Рамадан бутт мел боккха хилар, из беза хилар, сага цо бе пайда бац, из сага шийна из беза хеташ ца хуле, из боккха хеташ ца хуле, саго шийна из хӀама тӀа ца эце. Из бахьан долаш, иштта хьатоавенна цу Рамадан беттага уйла царна, ший нигат хьатоадаь, тоба даь, иштта кийчо яр сага тӀехьа чӀоагӀа лерхӀаме долаш да. ТӀаккха цу Рамадан беттага кӀеззига мара ха йиса яц вайна. Кийчо е еза саго, из Рамадан бутт хьатӀакхачалехь веза хьаьша ва из, беркате хьаьша ва из, цун кийчо е еза. Эггара йоккха йолаш йола кийчо я саго тоба дар, тоба дар, Даьлага верзар. Ший къинош хьадагадийха, шийна ховш а, ца ховш а, меттаца, бӀаргаца, лергаца, дега уйлашца а, массадола къинош хьадагадийха, дег чура дехке ваьнна, уж къинош дӀатӀадита, Даьлага хьаставенна, Даьлага тоба даь, бӀарг белхаш, дог делхаш, иштта цу мархий беттага, Рамадан беттага кийчо яр бусалба сага тӀехьа декхар да-кх. Из тоба дар, из тоба дар АллахӀа мел дукха дезаш хӀама да из. Имам Бухаре, Дала къахетам болба цох, цо цун хьадисагахь хьоахадаьд-кх. Ибн МасӀуд, رضي الله عنه, из ва из хьадис дийцар. Цо йоах: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар аьнна: «لله أفرح بتوبة أحدكم». АллахӀа тӀех чӀоагӀа гӀадводаш, гӀадвахар раьза хилар долаш ма ва, гӀадвахар долаш ма ва, Даьла чӀоагӀа гӀад ма вода, оаш цхьанне из тоба дича, ма миссел чӀоагӀа гӀадвода Даьла, ма миссел чӀоагӀа раьза хул АллахӀ, хьо кхелла, хьо кхоабаш вола АллахӀ ва из, хьона рузкъ лоатташ вола АллахӀ ва из, хьо хьакхелла, хьо хьадийна ваь АллахӀ ва из, ялсмале, жожагӀате хьакхелла АллахӀ ва из, шийна лайнар ялсмала воатташ, шийна лайнар жожагӀате воатташ вола АллахӀ ва из. Иштта волаш вола АллахӀ ва хьона из, Ӏа тоба дарца гӀадводаш вар. ХӀаьта ма миссел чӀоагӀа гӀадвода Даьла, аьнна, аьлча пайхамара, عليه الصلاة والسلام, аьннад: «من رجل بأرض دوية». Иштта цхьа къонах ва-кх, масала, цхьа гӀамара аре, йоккхача аре, цхьаккха саг воацаш, дӀайхача дийнахьа, хий доацаш, е хьатӀайоалаш буц йоацаш, иштта гӀамара аре водаш цхьа къонах ва, масала, مهلكة, иштта шийгахь кхерам болаш, цхьаь ва из кхерам болаш, тӀакхача орцагӀвала саг воацаш, иштта моттиг я из. «معه راحلته», цунца ший инкал йолаш, цу инкала тӀехьа «عليها زاده وطعامه وشرابه», даар а, малар а, иштта цун кхача цу тӀехьа инкала тӀехьа болаш. «فأضلها», тӀаккха цул тӀехьа из инкал цо деррига шийна тӀехьа тӀадолаш дола хӀама царна из инкал цо йоаеча, «فخرج في طلبها», тӀаккха из лаха ара а ваьлча, «حتى إذا أدركه الموت», валара бахьан шийга кхаччалца хьогал а, моцал а, кӀаьдваларо кӀалвита кхы валара гарга из вахалва, иззал из цо лийхача, кхы кхор ца йоагӀаш, тӀаккха цо аьлча, цу къонахчо: «أرجع إلى مكاني الذي أضللتها», хӀанз айса из йоаеча метте юхаваргва-кх со, «فأموت فيه», цига лергва-кх со, дӀа хӀама дац, аьнна, дог а дилла, иштта чӀоагӀа бала ба-кх цу сага кхачар, масала, моцал валар, хьогал валар, цу йӀайхача ара, иштта чӀоагӀа боккха бала ба-кх из. Цул тӀехьагӀа «فرجع إلى مكانه», цу метте юхаваха, «فغلبته عينه», тӀаккха наб котъяьнна дӀатӀахьовс из, «فاستيقظ», тӀаккха хьасомавоал из, «فإذا راحلته عند رأسه», тӀаккха цун яйна йола инкал цун керта юхе латташ хул, «عليها طعامه وشرابه وما يصلحه», цу инкала тӀехьа цун даа хӀама долаш, хий долаш, цун мел эшаш дола хӀама долаш, из инкал хьакораеча юха, валара гарга вахача, мел чӀоагӀа гӀадгӀоргвар из къонах, иззал чӀоагӀа АллахӀ гӀадвода, ший лай къинош дӀатӀадита, Даьлага из вирзича, цо тоба дича, Даьлага из хьаставелча, иззал чӀоагӀа АллахӀ раьза хул, аьнна, иштта хьоахадаьд. Кхыметтел кхыча риваятага хьоахаду, солла чӀоагӀа гӀадвахе, оал йоах цу саго, гӀадвахе солла чӀоагӀа гӀалат ваьле, со хьа Даьла ва, хьо са лай ва, аьле, багара эккха сол чӀоагӀа гӀадваха, иштта шийна инкал хьакхораеча. ТӀаккха кхы а Бухаре, Дала къахетам болба цох, Бухарес дийца долаш дола цӀена хьадисагахь цхьаькханахьа хьоахаду, из Ибн МасӀуда ва из хьадис хьадийцар. Ибн МасӀуда йоах, тахан чӀоагӀа эшам болаш латташ хӀама да из, тахан хӀанз укх Ибн МасӀуда хьоахадеш дола хӀама. Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, безагӀа болча асхьабех ва из. Цо шийгара яхаш дац из, шийна Даьла Элчано хьадаь даӀват, шийна хьадаь насихьат цунгара яхаш да цо из. Тахан чӀоагӀа ийша латташ из хӀама бахьан долаш, тахан вӀаший эгӀазло, вӀаший хьагӀ, вӀаший гӀийбат а, адама юкъе латташ, вӀаший довнаш латташ, адам дуккха гӀалат долаш дола хӀамашкахь, дуккха Даьла раьза воацаш дола хӀамашкахь наьха сийна тӀакхувдар а, доккхий къинош да уж. ХӀаьта къаьстта мархий бетта-м, мархий бетта из ха еза хиларга хьежжа, цу мархий беттагахь деш дола къинош Ӏазапагахь, Даьла раьза ца хиларгахьа а, Даьла эгӀазвахаргахьа доккхагӀа да. Из малагӀа да аьнна аьлча, цо Ибн МасӀуда йоах: «إن المؤمن», боккъала иман дилла саг вий, тахан хьай иман диллачарех ва, хьай Ӏаьза нахах ва сага ховргдолаш масал да-кх ер. Иман дилла саг мишта хул хьона аьлча, йоах Ибн МасӀуда: «يرى ذنوبه», ший къинош бӀаргагуш хул цунна, ший къинош хеташ хул цунна, «كأنه قاعد تحت جبل». Цхьа боккхача лоама кӀал Ӏохайна ше вагӀаш санна, «يخاف أن يقع عليه», из лоам цунна ӀотӀакхетар кхерам болаш, иззал чӀоагӀа ший къиноех кхераш, шийгара из къа даьлча, Даьлагара чӀоагӀа кхеравале, Даьлага хьасталуш, цу къа шийгара ца далийта гӀерташ, иштта цу ший къиноех иззал чӀоагӀа кхераш хул иман дилла саг. «وإن الفاجر», амма бакъда Ӏаьса саг, фасикъ саг, мунафикъ саг, «يرى ذنوبه», ший къинош хеташ хул цунна, «كذباب», дӀа цхьа юххе кхесташ бола, Ӏалла хьона зе деш боацаш бола цхьа мозагӀа тара хеташ хул цунна, аьнна, иштта аьлар цо. ТӀаккха из бахьан долаш тахан наьха къинош доккха а хеташ, ший къинош кӀезига хеташ хиларо, саг чӀоагӀа дуккхача воча хӀамага саг укхаза вувц, къаьстта укх мархий бетта. Тахан, масала, вайна деза ца деза тахан, из интернет яхаш хӀама вай вахаргахьа юкъе яьннай, цу интернета чу доаллар чӀоагӀа доккха хӀама да, пайда безачун пайда эца моттиг я цунгахьа, амма бакъда тахан бахьан из долаш дукха къинош деш латт бусалба нах, вай мехкарча наха. Мишта наьха сийна тӀакхувдаш, наха доацар дувцаш, наха гӀийбаташ деш, нах ӀотӀабеш, из деррига Далла гарга чӀоагӀа доккхий къинош да уж, АллахӀ чӀоагӀа эгӀазводаш къинош да уж, моллагӀа хана хьарам долаш, тоба де дезаш. Амма бакъда къаьстта мархий бетта из болх бу ца бутий, Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, мархий бетта хьурмат даь воацар, цун лерхӀам баь воацачун даь дуӀаш да, кхераме дуӀаш да, е чӀоагӀо я, Дала сийсаза воаккхал аьнна моттиг я, Дала къахетама гаьна воаккхал аьнна моттиг я, цу юкъе чухьар кхерам ба из, нагахьа санна из болх бу ца бутий. Наха деш дола гӀийбаташ, цхьацца йоахаш йола роликаш, наха доацар тӀакхувлаш, тӀаккха моллагӀа цу чу Ӏокхесса долаш дола хӀама, из бакъде йиш йоацаш хилар, из дӀа-хьа тувса йиш йоацаш хилар. АллахӀа ший сий долча Къуръан чу йоах: «إن جاءكم فاسق بنبإ». Ва шуга цхьа фасикъ саг воагӀе, йоах Дала, цхьа хабар дахьаш, цхьа информаци яхьаш, «فتبينوا», из белгалделаш, тӀакхийтте бакъ ма делаш, дӀа-хьа ма тувсалаш. Динца дувзаденна хӀама из дале а, дуненца дувзаденна хӀама из дале а, из бакъде йиш яц вай. ХӀана аьлча, из фасикъ саг, валлахӀи, из Ӏочутассар малув ца ховш хи меттали, из Ӏочутассар малув ца ховш хи меттали, из малув ца хой, из бакъде дӀаболх нах. Из малув ховш вале а, хьабӀаргаш вале а, нагахьа санна фасикъ саг вале а, из цо яхар къоабалде йиш йолаш дац, цо яхар бакъде йиш йолаш дац. ТӀаккха из бахьан долаш, тахан къаьстта хьатӀабоагӀаш Рамадан бутт ба вай, цу балха вай юха ца кхете, из Рамадан беттах лерхӀам баьчара хургдац вай. Цул совгӀа хьадис доах Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам: хийла марха кхоабаш вар ва, ший кхаьбача марха цун мацалли даа хӀамах юхакхетари, мацалли хьогалли мара хӀама доацаш. Иштта хьадис доагӀа, тӀаккха из бахьан долаш чӀоагӀа лорадала деза. Эггара йоккха йола кийчо я-кх цу мархий бетта саго ергьяр, тоба дар, Даьлага тоба дар. Из тоба АллахӀа мел дукха деза, тхьовра хьоахадаьр-кх вай. Цхьаькха аятагахь йоах АллахӀа ший сий долча Къуръан чу: цу Дала яхаш дола хӀама, Дала йоах аьлча, чӀоагӀа дега цхьа асар хила деза сага. Дегах кхета деза, ший дог хьадийла деза цо, хӀана аьлча, Дала йоах аьлча, хьо хьакхелла АллахӀ ва хьона из, хьо кхоабаш вола АллахӀ ва хьона из, хьоца къахетаме волаш вола АллахӀ ва хьона из. Цун кара ва хьо, цу АллахӀа лайнар мара хургдац хьона. Цу АллахӀа юхатехар мара зе юхадергдац хьона. Цу АллахӀа хьона лаьрхӀар мара беркат а, ниӀмат а, рузкъа а кхоачаргдац хьога. Хьа могашал, хьа са дахар, хьона бӀаргагор а, Ӏа ког баккхар а, Ӏа кулг дӀакховдар а, Ӏа дуаш мел дола рузкъа а, хьо вахаш дола лаьтта а, хьона бӀаргагуш йола сигаленаш а, из деррига хьакхелла кхоабаш вола АллахӀ ва хьона из. ТӀаккха Дала йоах аьлча, чӀоагӀа асар хила деза сага. Дала йоах ший сий долча Къуръан чу: «وتوبوا إلى الله جميعا». Массараш тоба де, йоах Дала. Массараш. «أيها المؤمنون», ва иман дилла нах, йоах Дала. «لعلكم تفلحون», шоаш даькъала хургдолаш тоба де, Аз тоба къоабалдергда шоана, йоах Дала. Цхьаькха аятагахь йоах: «يا أيها الذين آمنوا», ва иман дилла нах, йоах Дала, кхайкаш: «توبوا إلى الله توبة نصوحا». Даьлага тоба де, мишта тоба де? НасухӀа долаш дола тоба де. Из малагӀа да аьлча, бакъ долаш дола тоба. Шийгахьа цу тобан бехкамаш хьабакъ хулаш, рукнаш я цун оттаяь, уж хьабакъ ца хилча, тоба кхоачаш хулаш дац. Кхо рукн я-кх уж: «الإقلاع عن المعصية وذلك بتركها», ше лелаеш йола Ӏоасал йитар. ЦаӀ. ШоллагӀа: «الندم على فعلها», из ший карагӀдалара дехке валар, дехке хӀана вала веза из? «لأنها مخالفة لأمر الله تعالى». Даьла амара ше духьале яьнна, Далла ше Ӏаьсий хиннадел, тӀаккха нах бахьан долаш из дехке воалаш тоба хилац цох. КхоалагӀа йола рукн я: «العزم على عدم العودة إليها أبدا». Кхы дергдац аьнна, хадда дег чура бакъ долаш чӀоагӀо яр шеко хуле, тӀаккха тоба хилац цун, хадда дергдац аьнна чӀоагӀо яр. ТӀаккха: «فإن كانت المعصية متعلقة بحقوق العباد», нагахьа санна наьха хьакъаца из хоттаденна къа хуле, Ӏаьсал хуле, масала, гӀийбат даь, сага сийна тӀакхийдав, сага доацар аьннад, е рузкъа тӀакхийдав, е дегӀа тӀакхийдав, е сага халахетар даьккхад, бохам баьккхаб, е сага яппар яьй, масала. Из санна тахан, из интернет хьализза тахан бӀаргагуш латташ дола хӀама да-кх из. Нагахьа санна наьха хьакъаца из хоттаденна хӀама из дале, тӀаккха-м «فلا بد من ركن رابع», тӀаккха-м йиълагӀа рукн Ӏоткхет из тоба хьакхоачаш хилара. МалагӀа я из аьлча, وهو رد الحقوق إلى أصحابها, из хьакъ юхадерзадар, хьай нахага долаш дола хӀама царга юхадерзадар, أو مسامحتهم, е уж кӀантера бахар хьайна. ТӀаккха, масала, из кӀантера ваккха везаш вола саг коравагӀац цун, цун тӀакхача аьттув бац цун. Ший аьттув бар кӀантера воаккхаргва цо, ший аьттув боацар, чӀоагӀа из аьттув баьлча, из кӀантера воаккхаргва-кх аз аьнна, Даьлага хьесталуш, из кӀантера ваккхара, е из хьай, из гӀийбат даь вале, из санна волаш вола саг, цу сага Даьлагара гешт дар дехар, Ӏа цун гӀийбат даьчул дукхагӀа цун Даьлагара гешт дар дехаш, из цун дика оамалаш ювцаш, хӀана аьлча кӀезига хинна дика хӀама доацаш цхьаккха саг вац. إذا غلبه الشيطان وعاد إلى المعصية التي تاب عنها. Нагахьа санна Ӏа тоба даь долаш дола къа, из къа шайтӀа котдаьнна, юха цхьаькхаза цун из карагӀдоале, из хьалха даь тоба дохаш дац цун из. وجب عليه أن يتوب منها مرة أخرى. Цхьаькхаза керда тоба де деза цун. Эсла долаш дола аятагахь йоах АллахӀа ший сийдолча Къуръан чу: Даьла боккха къахетам, Дала баь боккха къахетам, хьагуш боаккхаш, Даьла ма масал къахетаме ва, ма масал доккха дика да, мел боккха кхаъ ба из, хьагуш доаккхаш Дала доссадаь аят да из. Ӏа мел дукха къинош даь дале, мел доккхий къинош даь дале, ولا يقنط من رحمة الله, Даьла къахетама дог ма дилла, йоах Дала. Дала нахьи даьд ший къахетама дог дилара. Ший къахетама Дала гешт дергдац цунна аьнна саг юхавалар хьарам да цунна. Цхьаькха аятагахь йоах Дала: قل يا عبادي الذين أسرفوا. Ӏа дӀаала, йоах Дала, ва са лай, йоах Дала. Иштта лай, шоай дегӀамашта къинош дарца зулам даь болаш бола са лай, йоах Дала. Хьал Даьла къахетам, мел къахетаме ва, ший лай Ӏаьса вале а, ший хьакъал а, ший кхоабаш, ший кхевеш, ший рузкъа денна, кхетам бенна, Дала хьаькъал денна, Дала дуккха дикаш даь доллашехьа, из лай шийна Ӏаьса хилча, хьо во лай ва, хьона аз гешт дергдац, хьох аз къахетам бергбац, хьона аз Ӏазап лургда аьнна, из дӀа а ца тосаш, Дала йоах: يا عبادي الذين أسرفوا, Ӏа дӀаала, ва шоашта, шоай дегӀамашта къинош дарца зулам даь болаш бола са лай, йоах Дала. لا تقنطوا من رحمة الله, Даьла къахетама дог ма диллалаш. إن الله, из боккъала АллахӀ со ва, йоах Дала, يغفر الذنوب جميعا, деррига къиношта гешт ду аз, йоах Дала. ТӀаккха тафсир деча Ӏаламнаха йоах: لمن تاب من الشرك, ширках цо тоба дой, тоба даь Даьлага из хьесталой. ТӀаккха кхыча аятагахь йоах, тахан цхьаццабараш со хӀанз кийча вац аьле оал, тӀехьа тоба тӀехьа теттаргда аз аьле оал. Иштта чӀоагӀа харц да из. Цхьаькха аятагахь йоах Дала: ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Амма бакъда тоба ца деш вар вий, из зулам деш бараш, уж ба шоана, йоах Дала. Рамадан бутт Даьла къахетамца хьагаркхаьчаб вайна. الصوم, из марха яхар, Ӏаламнаха йоах, الصوم, из марха яхар фуд аьнна аьлча, الإمساك عن المفطرات, из марха дохадеш дола хӀамах сага юхакхетар да, مع اقتران النية, нигат даь, من طلوع الفجر إلى غروب الشمس, Ӏуйра ламаза хана дӀадоладенна, маьркӀажа ламаза ха хиллалца. Марха дохадеш дола хӀамах сага юхакхетар, из да из марха кхабар. ТӀаккха وتمامه وكماله, из марха кхоачаш дизза хилар сенца хул аьлча, باجتناب المحظورات وعدم الوقوع في المحرمات. Дала хьарам даь долаш дола хӀамашкахь чувожарах, цу хьарам даь хӀамах саг гаьна валарца из марха кхоачаш хилар а, из дизза хилар хьахул. ХӀана аьлча, لقوله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчан дош бахьан долаш, маьла бовб болаш дола хӀамах саг лоравала веза. Укх хьадисагахь йоах пайхамаро: من لم يدع قول الزور والعمل به, харц дош ца дита саг, харц хӀама хьадар ца дита саг, فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. ХӀаьта АллахӀ хьашт вац цунна, йоах, Ӏа даа хӀама дитадар аьнна, Ӏа хий дитадар аьнна, АллахӀа дезар хьо, АллахӀ раьза воацаш хӀама хьо юхакхетар да хьона. ТӀаккха цхьаболаш бола Ӏаламнах, боккхий Ӏаламнах ба уж, мазхӀаб дай болаш бола Ӏаламнах ба, цар гӀийбат дарца марха доху аьннад, из гӀийбат даь дохадаь марха юхадекъаш хьакхаба деза аьннад цхьаболча Ӏаламнаха. Иззал чӀоагӀа кхерама болх ба из марха кхоабача саго гӀийбат дар. ТӀаккха ويكفيك في فضل الصوم, из марха деза хиларгахь дуккха хӀама да хьона хьахайташ, амма бакъда хьона кхоачам беш цхьа хӀама да хьона, йоах. أن خصه الله بالإضافة إليه, АллахӀа шийга из диларца из хьакъоастадар, из марха хьакъоастадаьд Дала шийга диларца. Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, Дала йоах яхаш, вай пайхамаро хьадувцаш да-кх из. Дала йоах: كل عمل ابن آدم, Адама тӀехьенна хӀама лежа عمل له, шийна я, إلا الصوم, марха мел доацар. Из са да, цун бекхам аз бергба, йоах Дала. وإنما خص الصوم بأنه له, из марха са да аьнна Дала хьакъоастадаьд из, «وإن كانت العبادات كلها له», деррига Ӏибадаташ цу АллахӀа деш дале а, деррига Ӏибадаташ Далла тӀадехка дале а, деррига Ӏибадата маьл луш вар АллахӀ вале а, хӀаьта Дала хьакъоастадаьд из. ХӀана? «لأمرين», ши хӀама бахьан долаш. «باين الصوم بهما سائر العبادات», кхы мел долаш дола Ӏибадатах из марха хьакъасташ. «أحدهما», цу шиннех цаӀ да хьона, «أن الصوم», марха, «يمنع من ملذ النفس وشهواتها». ДегӀа безамагӀи, дегӀа чамагӀи саг юхатохаш да из марха. Из цаӀ да. ШоллагӀа, «أن الصوم سر», къайлагӀа долаш дола хӀама да из, «بين العبد وبين ربه», лаьннеи Даллеи лаьнна юкъера долаш дола хӀама да из, цунгахьа шийгахьа реа доацаш, из бахьан долаш, из реа цунгахьа ца хилар бахьан долаш Дала из марха шийга хьадиллад. ТӀаккха АллахӀа ший сий долча Къуръан чу из марха парз хилар, из парз хилар белгалдеш, из марха ший Дала тӀа санна диллад, мишта хила деза белгалдеш, цхьаькха аятагахьа йоах Дала: أستعيذ بالله. يا أيها الذين آمنوا, ва иман дилла нах, йоах Дала, كتب عليكم الصيام, шоана марха кхабар, мархий бетта парз даьд, كما كتب على الذين من قبلكم, хьалха дӀабахачарна парз хиларах тара, لعلكم تتقون, шо Даьлах кхераш хургдолаш. ХӀана аьлча, из марха Даьлах кхераш хургдолаш аьнна аларгахьа маӀан да, йоах Ибн Касира: لأن الصوم فيه تزكية للبدن, дегӀ цӀендар да цунгахьа, цу мархано саг цӀенву, وتضييق لمسالك الشيطان, шайтӀа лелаш йола моттигаш готта ю цо, шайтӀа низ бохабу цо. ولهذا ثبت في الصحيحين, шин сахьихьагахьа сацад хьона, Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, кегийча нахага аьнна моттиг: ва кегий нах, аьттув болчо саг йоалае, саг йоалае аьттув боацачо марха кхаба, аьнна. ХӀана аьлча, шайтӀа цӀий лелача метте гӀолла дӀа лела из, хӀаьта марха кхабаро из моттиг готта ю цо, шайтӀа низ бохабу цо, саг Даьлах кхера соввоаккх цо. Цхьаькха укх аята маӀан деча метте Фахруддин ар-Рази яхаш воккха Ӏалим саг хиннав, Дала къахетам болба цох. Цо укх аята маӀан доаккхача метте, из Дала яхаш дола хӀама: لعلكم تتقون, шо Даьлах кхераш хургдолаш. Духхьал хьо даарах, маларах юхакхийттавар аьнна кхоачам бац. Сага боккха пайда хьабеш да из марха. Из пайда хьона цунах хулаш беце, хьо тоалуш веце, хьо Даьлах кхера совдоалаш деце, из марха бо дӀабаьлча, из Даьлах кхерар хьона дег чу дусаш деце, иштта, тӀаккха Ӏа кхаьба марха зехьа кхаьба хилар, цунгахьа хьона маьл ца хилар хьахайташ, иштта аят да ер. Цу Ӏалим саго йоах: أنه سبحانه بين بهذا الكلام, укх ший каламаца Дала белгалдаьд, أن الصوم, из марха кхабар, يورث التقوى, Даьлах кхерар дут цу дег чу, لما فيه من انكسار الشهوة, цунгахьа долаш дола дегӀа безам кагбар бахьан долаш. ДегӀа безам кагбар да цунгахьа. وانقماع الهوى, дегӀа безам тоӀабар да цунгахьа, فإنه يردع عن الأشر والبطر. Цу хӀамо саг юхаветт ший лакха хетара, цхьа раьза воацаш хилара, хам байт цу хӀаман. ХӀана аьлча цу даарах ше юхакхийттача, из даар мел доккха ниӀмат да, из даар Дала шийна лоацца ца дича, ше мел кӀалвусаргва. والفواحش, ийрча хӀамах юхатох цо, ويهون لذات الدنيا, дунен марзонаш атта ю цо цу сага, ورئاستها, цу дунен марзонашта, царна керте отт из, царна кӀал ца отташ, царна лакхе отт из, царна кӀал эттар, царна тӀехьа ваьле декъаза воал. وذلك, из деррига, لأن الصوم يكسر الشهوة, дегӀа безам кагбеш да из марха, иштта цу хӀамагахьа саг хьасоввоаккх цо. ТӀаккха цхьаькха маӀан хьоахаду, тӀехьара цхьаькха цхьа маӀан хьоахаду-кх вай укхун. لعلكم تتقون, цу маӀан, шо Даьлах кхераш хургдолаш аьнна, Даьла калам, цун маӀанга хьакхеташ дар да хьона, йоах. لعلكم تتقون الله بصومكم, оаш марха кхабарца шо Даьлах кхераш хургдолаш, وترككم للشهوات, дегӀа безамаш оаш дитарца. فإن الشيء, йоах, моллагӀа цхьа хӀама, كلما كانت الرغبة فيه أكثر, цунгахьа дегӀа безам чӀоагӀа мел хул, كان الاتقاء عنه أشق, цунах юхакхета хала хул сага. والرغبة في المطعوم والمنكوح أشد من الرغبة في سائر الأشياء. Цхьа даарца дувзаденна дола дегӀа безамаши, саг йоалаярца дувзаденна дола дегӀа безамаши эггара чӀоагӀа да кхыдолаш дола дегӀа безамел. ТӀаккха فإذا سهل عليكم اتقاء الله بترك المطعوم والمنكوح, из даарца дола дегӀа безамаши, саг йоалаярца дола дегӀа безамаши марха кхабарца, из цунах юхакхета хьо, Даьлах кхера хьо Ӏомавелча, كان اتقاء الله بترك سائر الأشياء, кхыдолаш дола, Даьла раьза воацаш дола, хьа дегӀа деза дезаш дола хӀамаш дитаргахьа, из أسهل وأخفف, из атта хул цунна, из дайгӀа хул цунна. АллахӀа ший къахетамца Вайна беркате болба вай Рамадан бутт. Дала вай унахошта моаршал дахьаш, вай къахетам, вай къаман беркат дахьаш, ниӀмат дахьаш, бусалба наьха, бусалба наха тӀалатта саготонаш дӀа а еш, бусалба наьха барт цхьоагӀо хьасовбоаккхаш Дала беркате болба вайна ер Рамадан бутт. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.